Witam serdecznie widzów internetowej telewizji szlagierowej Szlagiery TV. Tylko u nas na kanale premiery muzyczne, ciekawe teledyski do obejrzenia. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Natomiast dzisiaj gościmy w Filharmonii Podkarpackiej w Rzeszowie, gdzie jesteśmy gośćmi Teresy Werner. Jesteśmy po koncercie Teresy Werner w Filharmonii w Rzeszowie. Spróbujemy dowiedzieć się, jaka jest opinia publiczności. Pięknie, pięknie, pięknie. Zawsze jak jestem na koncercie, to po prostu wychodzę taka ubogacona, taka szczęśliwa, że w ogóle mogłam być, bo piosenki Teresy Werner to są takie piękne, takie o miłości, lekkie, takie no naprawdę przebojowe. Każdy zapamięta, bo wpadają szybko w ucho, no a ona to jest no po prostu coś pięknego. Cieszę się, że się koncert podobał. Bardzo, a pani Teresa, nie ma słów dla mnie. Wspaniały koncert, naprawdę. Jestem bardzo zadowolona. Miałam jechać do Dębicy, w zeszłym roku był jej koncert, ale po prostu nie udało się mi pojechać i z sąsiadką dzisiaj właśnie postanowiłyśmy przyjechać i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Czyli pierwszy raz Pani na koncercie Teresy Werner? Tak, jestem pierwszy raz. Nie, bardzo sympatyczny, rodzinny koncert, dlatego żeśmy przyjechali z żoną i z synem właśnie, który że tak powiem, bardzo lubi Panią Teresę. Wspaniały koncert, piękne piosenki, sama wykonawczyni rzeczywiście jest damą. Koncert dynamiczny, ale jakże delikatny, kobiecy, bardzo piękny. Oczywiście całą atmosferę koncertu przeniosłam do hotelu. Już jestem zupełnie wyluzowana, jest cudownie. Moje ulubione słodycze, żeby się tak odstresować zupełnie przed snem. Jest super. W zespole pieśni i tańca Śląsk pakowałam się, rozpakowywałam, pakowałam, rozpakowywałam i tak mi już zostało i tak mam. I tak już będzie po prostu. To jest standard. Przyjeżdżam do domu po koncertach, cieszę się, wstawiam kwiaty do wazonu, jest cudownie. Ach, jak było pięknie, jeszcze żyję tamtym koncertem, a już wiem, że ojej, ale przecież muszę się pakować, muszę się zbierać, bo już jutro koncert kolejny. Kobiety zwykle mówią: odchudzam się, robią wszystko, żeby wyglądać dobrze. A ty? Nierozłączna rzecz to czekoladki. Jeżeli konsumujesz czekoladki, no to gdzieś się to odkłada, no ale nie ma siły. Sama napisałam tekst o walce z kaloriami, ale u mnie to krucho z tą walką. Za chwilę, po wywiadzie, pełny relaks, pełne odprężenie. Może zajrzę jeszcze do komputera, na pewno to uczynię. Na pewno zgram zdjęcia z dzisiejszego koncertu, żeby moim fanom zdać relację taką poranną, bo czekają. Właśnie moim fanom przesyłam buziaka. To my z ekipą już Ci nie przeszkadzamy. Dziękujemy za wszystko. Życzymy dobrych snów i do zobaczenia jutro. Dziękuję pięknie za wywiad. Do zobaczenia na moich koncertach. Pozdrawiam bardzo gorąco moich fanów. Śpijcie spokojnie, tak jak ja. Już niebawem zapraszamy na kolejne koncerty Teresy Werner, m.in. do Kłodawy, do Starogardu Gdańskiego oraz do Wolsztyna. A wszystkie inne koncerty znajdą Państwo na stronie internetowej artystki www.teresawerner.pl.